Ayo. Bisa malu. Saya lah bangun. Dalam gambaran pendek, Dek. Eh, Pak, gambaran pendek joget, Dek. Barong anu tuh sih sama. Barong itu madan barong ludruk. Maksudnya barong ludruk? Ya, pragat ludruk ya, lo. Ya, nomblok kan ya, nih. Tapi semangat, kan, ane lingsir, gelap, Bu. Semangat, kencang. Lingsir, gelap. Kau, enggak, lu bangun. Lu bangun. Sawer, lo. Eh, lihat, ane lingsir-lingsir, malah kawal. Jangan ada keto-keto ning gumi, pokoknya sekali. Nah, Bayun. Suksma nggih, sami pangibin sami, sampun menghibur sareng sami. Tepuk tangan, nggih. Pokoknya kurangan goyang. Sing bisa goyang. Ah, kurangan goyang. Hah? Wah, sing misi kéngkénang ya, Po? Hah? Tambahin apa? Tambahin apa? Masih ngibing terus siap, akan cret, akan cret, ah. Ngibing. Ngibing. Ya, cenik-cenik lo, nyandung ngangkong gitu. Ngibing ada di sini, bensin, bensin. Cret, doang. Bang ngibing ané kéngkén kan mani kali ini sekarang. Hah? Ah, ané ngerepet ada, ané cara mikir bangko ada. Eh, ané lantang ada, ané bawah ada. Ané kan putih lang biu ada. Eh, apa adanya itu? Nih, gedang no. Eh, nih, nih. Hah? Gedang lenteng, nyeng, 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 nyeng. Itu gedang lenteng, dah. Oh, tapi untuk gedang ini paping, ya. Mungkin model besar lagi, ini udah gedang untuk ini paping. Mana apa tuh? Hah? Oh, tanah. Karena cintaku membutakan. lobang. Yén ada dajan keperluan ngablak. Maksudnya? Wayah tuh. Pasti berpikir di dalam ini. Yén ada di luar nah, yang ngalang lebang. Maksudnya murah, enggak gitu. Cang yakin konyang Ida Dané dini berpikir. Ada né berpikir bin keras né. Kéngkén? Tuh né di samping bubul ada tuh. Kén bubul. Oh, bengong ya lentunya. Kéngkén ya asané jit mau kerotonan pasti itu. Bengong Indo. Padahal apa jit yang tadi coba-cobaan? Aduh, kemarin nak mani ben aja dong. Saja, baik. Ya. Eh, malu dong, duno-duno. Bok. Onyang misi pucuk bang. Kén pucuk bang. Betul, masih lah tuh pucuk. Bang, lah pucuk bang. Bang apa? Bang sampah. Dia lihat onyang mau bunga pucuk. Onyang bagus-bagus nuna kadi bisa jero mangku paling dapeten di dodok. Ai jero mangku nak melok itu artinya. Ah, biasa. Ai jero mangku lén kejitannya. Kejit nih dong. Hah? Kejit nih, dijit nih. Punya kawan. Tugas selalu ada tagihan nomor dua. Hah? Nomor dua. Sing nomor ini lagi nelpon. Ya, itu nomor dua. Nah, itu bae jalan. Hah? Nah, nah, itu. Itu nomor dua sampai gini ke jero mangku. Itu. Mudah kalau lagi nomor dua yo. Ai, jani sing aku banyak keluar nih, nges, nges, masa. Ah, gara-gara kan bikin jero suak, pasti jero mulai. Dengan mikro. Eh, Black boy. Tuh, bapak tuh yang nanya gigi naik cuak, pasti demen mikro. Ai, lén jadi lén kenyam deh jadi. Lén kenyam. Sekarang kan kena kenyam deh. Terus ini kenyam dah. Jadi kena. Nah, gitu, gitu. Artinya nak gede, aneh gitu, rasanya sih. Oh, gitu. Ah, lén kenyam jero mangku nak bagus.